Narsap suisattup qaqqat akornanniittup qeqqani oqaluffinnguaq saqqummerpoq sanerai issunik issoqisunik qarmakkat. Oqaluffinnguaq taanna Kalaallit Nunaanni qallunaatsiaat ukiut tuusindit siusinnerusukkut Guutip oqaasianik tusaqqaarfianniit tussiaqatigeeqqaarfianniillu allaanerungaarunanngilaq. Jeg er þegar kominn, er hinir sönnu tilbiðjendur skulu tilbiðja Föðurinn í anda og sannleika. Því Faðirinn leitar einmitt slíkra tilbiðjenda. Katuullit naalagiaqatigiinnerinngilaat, pattagissallu nipaa soorlu naleqquppallaanngitsoq. Najorneqartorlu Kalaallit Nunaajunngilaq. Islandip avannaajugami. Maani inikilliornarpoq. Brattahlidimili Tjøjhildip oqaluffiani inikilliuttarneq suli maannamut atuulluarpoq. Oqaatsillu atorneqartut qallunaatsiaat oqaasiinit allaanerungaarunanngillat, tamaangamik kingoqqisuummata. Qallunaatsiaat pillugit aallakaatitat aappaanni uani apeqqut akineqanngisaannartoq. Sooruna qallunaatsiaat 3-4 tusindit Kalaallit Nunaanni tammarsimasut Islandimi inuuneq ingerlaqqittoq sammineqassaaq. Faðir, vér þökkum þér fyrir alla þá blessun sem þú lætur daglega streyma niður til vors, og vér biðjum þig að hjálpa oss til að treysta ávallt föðurforsjá þinni. Forða oss frá áhyggjum og kvíða og því að festa hug og hjörtu við stundleg gæði. Angut Sokkamik atilik Thorep ernera Grønlandimi Brattahlidimi najugaqarpoq. Taanna ataqqisaallunilu nuannarisaaqaaq. Taamak aallartippoq saakat ilaanni Flatøbugimi oqaluttuat ilaat. Ilaanni Sokki ataatsimiiaqqusigami inunnut oqarpoq isumaqarluni nunartik biskoppeqanngittuaannarsinnaajunnaartoq. Tamarmik siunnersuut isumaqatigimmassuk Sokkip ernini qinnuigaa nooriliarluni biskoppeqalernissartik sulissutigeqqullugu. Aina Sokkisonip suliassani iluatsilluaqaa Norgep kunngiata Sigurd Jorsalfarip qallunaaq Lundimi biskoppiuneq aasaq naalakkammagu palasi Arnald Grønlandimut biskoppinngortissagaa Gardarimi. Qooqqumi naggorissumi Eriksfjordip Einarsfjordillu akornanniittumi Brattahlidip eqqannguani najugaqartussaq. Taannalu Grønlandimi pissaanermut qitiulerpoq ukiut 850 sinnillit matuma siornagut. Ukiuni akullerni Gardarip Grønlandimi biskoppeqarfiup oqaluffissuani alterat pingaarnersaat uaniissimavoq. Alteri oqaluffissuullu ilarujussua qangarsuarli ersigunnaarsimapput. 1700-kkunnilimi inuit maanga takkuttalersimammata oqaluffissuup qarmaanik ujaqqanik aallerlutik illuliaminnut qarmassaminnik. Taamaattumik maanna Gardarimi oqaluffissuup angissuserisimasaa assut paasiuminaallisimavoq. Maanna tassa oqaluffissuup qinngua biskoppip ilagiinnillu kiffartuutillit allat biskoppeqarfimmi sulisut naalagiarnerup nalaani aalajangersimasumik najortagaat. Qinnguata avannaatungaaniippoq saneraani ineeraq. Aammalu kujataata tungaaniilluni saneraani ini annerusoq. Qinnguata sioraaniippoq oqaluffiup inersua naalagiat issiaveqarfigisaat. Taanna oqalufferujussuusimavoq taamani Grønlandimi pissutsit sanilliutissagaanni. Taamani Grønlandimi oqaluffinnut allanut sanilliukkaanni angeqigami. 30 meterinik takissuseqarami, 16 meterinillu silissuseqarluni. Misissuinitsinni kingullerni paasivarput oqaluffik una Grønlandimi qallunaatsiaat nalaanni oqaluffissui kingullersarisimagaat marlunnik siuleqarsimagami. Oqaluffissuup kangiata tungaanut pisarnertut iliverneqarsimapput ilagiinni kiffartuutillit biskoppeqarfimmi atorfiliusimasut. Aammalu 1926-mi assaanermi paasineqarsimavoq oqaluffiup kangiatungaa tamavimmi iliveqarfiusoq. Tassa 1926-mi taanna ilisimatiga Nualunni. Tamaani assaammat uanga peqataaffiginerpaasimavara tamanimiinni tamani. Qallunaataat oqaluffiup qarmaanillu ersersitsiniaanera. Tamaviisa arajutsinnilluinnarpakka taamanikkut. Aamma biskop Saareq nalineqarmata taamanikkut uanga marluulluta assaalluta taanna biskop Saareq nanivarput. Taava tassa taamani qallunaaq Saanikulerisaq suleqatigivaa Radcliffemik ataqarpoq. Soorlu kalaallit taasarpaat naaqqortuumik. Naalerujussuugami aamma pualasuulluni. Taava Ajapiaa uaniippoq. Singerneri nallernikuupput. Uanilu nooqutaa Saaneq aartuugaava. Immaqa ima takitigaara. Sinnera tamarmi qisuulluni. Taavalu nuua immaqa ima takitigisumik savimineq. Una nunamut torruttartigu. Taanna. Tassa assammiua aamma nanivaa taamanikkut. Takuneqarsinnaavoq assammiup isitaa peerneqarsimagami ikkuffittaannalimmik assammiuleqqeriarlugu iliverneqarsimasoq. Biskoppit assammioqarajuttarput Safiamik tungujortumik isitalimmik. Tamannalu pissuteqarpoq Safia tungujortoq uinngup kajumissusaanut illersuutaammanngooq. Taamaattumik Carterimi isumaqarsimagunarput biskoppi toqoreerami uinngup kajumissusaanut illersuuteqartariaqanngitsoq. Taamaattumillu allap atorfissaqartinnerussagaa. Biskoppip sinnikui Ajapiaa assammiualu qaqinneqarput Københavnimullu nassiunneqarlutik misissugassat allangujaallisagassallu. Taava Qaqortumi niuertup Ibsenip tamaanga iliartorpaa. Tassalu tassunga iliviata Saanikuisip nassaarfianut assaasullugu ilivaa tasamunga. Qaavatigut matoqqillugu. Tassa taanna 1932-mi pivoq. Taava Tussiup taamanikkut atorneqarpoq. Tassunga naleqquttoq. Narsami palasigalugit Intalaaqqap taalliaa. Aamma immikkuulaartumik erinaqarpoq. Carterimi biskoppi uterteqqinneqarsimavimmi kinaasimanersorli ilisimaneqanngilaq. Tassaasinnaavoq biskop John ateruseqartitaasoq Smørel, John Kissavik. Maanna maani oqaluffimmi sinnikuineq qasuersaarpoq makititaaqqinnissamik tungaanut. Københavnimiitiinnarneqarpulli assammiua isitaqanngitsoq Ajapialu aarrup tuugaavanit torrallaqalugu sanaaq. Immaqa Islandimiit 1200-kkunni tikissussaq. Tappavanimi ukiuni taakkunani eqqumiitsuliortorsuaqarsimammat palasip nulianik Margret på Skálholtimik. Saanernik qiperuillammammik. Biskop John biskoppitut atisarsuaqarluni atorfimminilu ilisarnaatisaarluni qanoq isikkoqarsimagaluarnerpoq. Ukunanngali Islandimi biskoppinit iluartuutitaniillu allaanerungaarunanngilaq. Oqaluffikorli amiakkuerutingajassimavoq. Toqqaviata qarmakui kigartuiffigisat. Siaanngullu naalagiaqqusissutaasartup aseqqumerngii. 500 kiilunik oqimaassuseqarsimavoq. Biskoppilli ilerfanik nassaarneq uitsitaasimaqaaq tupinnanngitsumik. Oqaluffikumik assaanerup saniatigut illukusiut paasiniaavigaattaaq biskoffeqarfiusimasoq tamaat. assaaneqarlunilu nalunaarsuineqarpoq, uuttortaaneqarluni assiliisaqattaarneqarlunilu. Persuusarsuusimasoq ujarassuarnik Saattunik natilik oqaluffissuarmiit biskoppip illuata tungaanoortoq Kaartarimi sanaarsuit taamani tupinnarnersarisimassavaat. Taamaallunimi assakkat ima paasinarsitigaat illukut titartarlugit ilusinitsinneqarsinnaalerlutik. Oqaluffik saamerliuvoq. Illulu ataani qiterliulluni. Nersutaasiviit takisuut illullu allat minnerit annerillu. Illukusiup Aage Roselsa biskoppip illua ima isikkoqassangatippaa. Assanneqarportaaq qallunaatsiaat imertartarfigisimasaat puilasoq ukioq kaajallallugu imissaqartitsisarnermigut inunnut uumasuutinullu, biskoppimut oqaluffimmullu, naasorissaasunut sulisuinullu Kaartarimiunut pingaaruteqarluinnarsimasoq. Maannamullu suli atorneqarpoq Kaartarimi, maannakkutoorluguluunniit Igalikumi. Kaartarip narsartaani oqaluffikup saniatigut nassaarinneqarputtaaq illukut 40-ngajaat. Maanna assanneqarpoq akileraarutinut toqqorsivik. Itsaq nannut puisillu amiinik, aarrit tuugaavinik, punnermik savallu meqquinik qilertarsuakkaanik ulikkaavittarsimassasoq. Naasorissaasummi pisuut piitsullu Kaartarimi biskoppimut akileraartarsimammata Europami taarsersillugit tunisassanik piumaneqaqisunik. Assakkat takuinnarlugit paatsiveqanngitsutut ikkaluarput. Illukusiulli Kaartarimiusimasut paasissutissarsiviginngaatsiarsinnaavaat illukuni nassaat najoqqutaralugit. Isaaffissuaq qallunaatsiaat nalaanni Grønlandimi sanaat annersaata nersutaasiviup 70 meterit missaannik takissusillip qeqqaniittoq init avissaaqqusiisoraat. Illullu qeqqata missaanniippoq isaaffissuaq una ujaqqaneq qammanik biskoppip illuata ungataaniittumit aggiussukkanit sanaaq. Angissusaalu ersersinniarlugu oqaatigisinnaavara ujarassuaq qallersaalluni ikaartisimasoq 4-5 tonsinik oqimaassuseqassasoq. Qalia qerattaqqusersugaaginnarani aamma sukalersugaasimassaaq. Nersutaasivimmi angilluinnartorsuummat. Qaliata ilaa isaaffissuup qulaaniittoq ivigaasiviusimavoq. Maannalu qeqarfigaa isaaffissuup akia nersussuit isersimatitaasarfigaat. Illup nammineq iigai ujaqqanik qammagaapput. Qammallu nersutaasiviup nalaaniittut silatimikkut issunik issoqisunik qammakkanik oqorsaasersugaasimallutik 5-6 meterinik issussusilinnik. Issut oqorsaatit qaliata qaanut ataannarput nersussuit ukiumi issitsillugu oqquarluinnartumiissinnaaqqulluit. Napparsimalissagaluarpatami ajussagaluaqimmat. Nersutaasivimmiipput nersutaasinik avissaartisimatitsivit ujaqqanik qammakkat nersussuarnut 60-ikkaarlugit immikkoortisimatitsiviusut. Biskoppip illuata alannguaniippoq nersutaasivik alla uuma asserluinnaa nersussuarnut 40-nut naammattoq. Tassalu biskoppeqarfimmi nersussuit 100 missaat nersutaasivimmiorineqarsimassapput. Attakuinilu takusinnaavarput nersussuit neqaannik nerisaqarpallaartuusimanngitsut. Nersutaatitimmi paarilluartarsimagamikkit. Neqitorniarunilli nerisarinerusimavaat puisit, tuttut arferillu neqaat. Ukiut 500 sinnillit qaangiupput biskoppip nersussuaataasa nunngutaat toqummalli. Nersutaasivik imaarummat nunaqarfik inuerupportaaq. Nersussuilli takkuteqqipput norskaq Anders Olsen naalagarsuarni sulereersimalluni. Ilaatigullu Qaqortoq 1775-imi tunngavilereersimallugu Igalikumut nunasimmat ilaquttani kalaallit peqatigalugit. Anders Olsen nersussuarnik tikisitsisimagami siulimi qallunaatsiaat Kaartarami periaasaat atorlugit ajornartorsiutigisarsimasaat akiorniaraluarusullugit. Meeraagallarama tassa ilittoqqussakka siuligut nersutaateqarnermik inuussutissarsiuteqarput. Taavalu nersinaataqartarput issoq, ujaqqat tunngaviliussuuteqqaarlugit, ujaqqat, issoq, ujaqqat, issoq. Taava angisuunngorlugu nersiniliarisarpaat. Taavalu qulisarpaat issoq, qisinneq alleqitsersorlugu, issoq issusuunngorlugu, eqartilimmillu qallerlugu. Nersinaatigisarpaat kusanartukuluunngorlugu. Soorlu kiarmi nersi inaak kooqartarpoq. Kooqartarpoq quuisa anaasalu kuuffissaani. Ullut tamaasa imeriartortittarpaat takaniga puilasumut uunga. Imeriartortarpoq taavalu kumillutik allat tulluunniit aniarlutik pittagisartorujussuuaat, assorujussuaq pittagisarpaat. Mamaatikuloorujussuit angissii immuiaalissapput tassa mulingi eqittaannarlugit. Spandi mikisseq angilaartorsuimmi. Immaqa 5-6 liter eqqaani. Tassa ulikkaartarpaat nersit ataatsit immumminik. Soorlu kiarmi ukiumi qeqqinnaasarpoq, ukiumi nerisa kisaaleraangamik. Qeqqinnaasarpoq. Kisianni aasami immut angisoorujussuaq pisarpaat. Taamaakkami punniliorlutilli immussuaraartarpoq tassa aasami. Taavalu ukiaraangat november, oktober, november isertittarpaat neristarilerlugillu. Taavalu tassa ukiup naallugu november, december, januar, februar, marts, nersip inaani isersimasarput. Qaammatini taakkunani isersimasarput. Nerisaat tassa ivikkiartarput qaqqanut maangalu nunakkut. Nammallugit, ivikkat nammallugit. Taavalu umiaasamik, umiamilluunniit ivikkiartarput Saqqattut maanga. Taavalu tikiikkaangamik qaarsumut samunga ineerartarpaat nakkalatserlugit, siaruartorlugit. Nammattarlugillu tassa majuussortarlugit. Ivikkat inaatiminnut. Immuk inuussutigilluartaqaat siulitta, uagummi aamma tassa ilittoqqupparput, atorluartaqaarput immuk. Kinerteq, nutaaq, immussuaaraq, punneq, qalipak, tassa qalipak taanna immussuaaraliarisarpaat punniliaralugulu. 1926-mi maani biskoppeqarfiusimasoq misissuiffigineqaqqaarmalli paasineqarsimavoq biskoppi qassinut nersussuaateqarsimanersoq. Paasiuminaatsinneqarsimallunili uumasuutit taamak amerlatigisut qanoq nerukkaatissaqartinniarsinnaasimaneraat. Maannalu maanimiusut savaatiliusullu uumasuutiminnut naammattunik ukiuunerani nerukkaatissarsinissamik ajornartorsiuteqartarputtaaq. Ajornartorsiut tamanna ukiorpaalunni oqaluuserineqareersorlu aaqqiissutaasinnaasumik nassaartoqarpoq. Tassalu imerteriviliornermik. Narsaatimmi panertoorluinnartarnerat ajornartorsiutaasaqimmat oqortumik nunasarneruernera panernerluinnartuummat. Taamaattumik aalajangerneqarsimavoq Kuuk biskoppip nunaatigisimataagortoq sapuserneqassasoq. Tassalu betonimik sapusiamiit narsakkoortinneqarput ruujorit aluminiusut erngup imerterutaasup aqqutai. Silali aamma sunniuteqarnerluttarsimagujoq. Tassa aasami sialuisatsillugu imeq amigaataanerpaajuleraangat Kuuk paqqingajattarami narsaatinut imerterutaasinnaangajunnanngajattarluni. Kuup betonimik sapuserneqarnerani paasineqarsimavoq itsaq saputeqarsimasortaaq. Taannalu Nationalmuseumimiit oqaatigineqareersimammat paasiniaanitsinni paasivarput nutaamik sapusiorfippiami biskoppip nalaani sapusianngualiortoqarsimasoq issunik ujaqqanillu qarmakkamik. Tassanngaanniillu kussiornikkut issunillu qarmaanikkut imeq biskoppip illuata tungaanut aqquserneqarsimasoq. Som er bygget dels af græstørsvægge, dels gravet i terrænet mellem Bispegården og denne dæmning. Kussiaasimasut tamakku ilaanni maanna issiavugut. Kussiap matuma isuatungaa issunik qarmakkanik uigoqarpoq. Tassalu kussiatigut tamakkunuuna biskoppip nunaatini imerterutissarsinnaasimavai. Aammali biskoppip nalaani sialuisatsillugu imerterutissaalatsineqalersarsimavoq aasaanerani Kuuk paqqerluinnartarmat. Biskoppili sulisoqarsimavortaaq ulloq manna tikillugu suli paasineqanngitsunik suliaqarsinnaasimasunik. Ungasiartumi biskoppip illuata ungataani Misissueqqinnitsinni nassaarigatsigit sapusiarsuusimasut pingasut issunik ujarassuarnik tunngavilinnik qarmagaasimasut. Sapusiat Qooqqut nerukinnersaaniissimapput Coop biskoppip illuata tunngaanukartup aqqusaagaani. Taakku upernaakkut aattulernerup nalaani immattarsimassapput tasingaatsiarsuannguullutik. Tassalu taakkunanngaanniit imeq annertoqisoq biskoppip nunaataanut kussiatigoortinneqaannartarsimassaaq. Tassa sialuusassinerani imissaalatsilersarneq biskoppip taamaaliornikkut qaangersinnaasimavaa. Kalaallit Nunaanni ivikkanik naatitsiniarluni misiliisarnertigut paasineqarpoq ivikkat naajartornerisa nalaanni nersaat imertertuaannaraanni marloriaammik ivigannattoqarsinnaasoq. Tassalu taamaalilluta biskoppip qanoq nersorsuaatiminut hundrediusunut nassutaasivimminniititaminut naammattunik nerukkaatissaqartitsisinnaasimanera rata nalunartua paasigunarparput. At vi faktisk nu har fået løst gåden i det, man ved at overrisle Bispegårdens marker har kunnet skaffe tilstrækkeligt hø til de 100 køer, der stod i stalden. Maannali aappassaa nersussuaaruteqqissimavoq. Nersussuup immuata nutaap immuit panertut unammillersinnaasimannginnamigit. Savarpassuilli pigineqarput neqaat meqquilu pissutigalugit. Qallunaatsiaat pisimanerattulli. Igalikumiinnaq ukiumut savat 4000 toqorarneqartarput. Tamanna savaatillit pikkoriffigerimmassuk toqoraaneq naakkittaatsuliorani ingerlanneqartarpoq. Pukusuagut kapineqartarpoq. Uisorernerinnarmullu sava toqunneqartarpoq qisuagaangamiliuna. Uumasorsiut qallunaatsiaat illukuisa attakuini misissuinermikkut uppernarsaatissarsisimavaat savarpassuaateqartarsimasut. Savat saanikorpassuaqaramik. Meqquisattaaq iluaqutigineqartarsimanerat qiuutit puuata qisuup uuma illukuni nassaajusimasup ersersippaa. Qiuutitai naneqanngillat. Nassaattaaq ilagaat qallunaatsiaat eqalunniarnerminni qassutinut kisaataat ukkusissaq amilimaartoq. Sulimi tamaani kangerlugit eqaloqarput maanna akuerineqarluni aatsaat piniarneqarsinnaasunik. Qallunaatsiaalli akuerineqaqqaartarsimanissaat ilimananngilaq. Ullunit qaangiussimasunit takussutissat. Aajuna aalisagaq eqqumiitsoq kisitsinermi atorneqartartoq. Runinik atuarneqarsinnaavoq Maria, sinneri ersernerlunnermit. Aajunalu aarrup usuata saanga qallunaatsiaat puisinut avaartaatigalugu toqusaatigisarsimasaat. Qallunaatsiaap naaligaataa. Serfiullu pussugutai. Killuuteeraq. Allalu suliminnaq ujaragassaartumi maanna atorneqartartutulli pitsaatigigunartoq. Nassaat pingaarnerit ilaat pivoq Herjulfsnæsimi imaq pissutaalluni. Tassani immap iliveqarfik angusimammagu niaqqut saarngillu qarsornerit ulittarnerup killingani saqqumiinalersillugit. 1921-mi assaasoqalermat nassaarineqarput toqusut illerfippaalui. Tamanna eqqumigisassaaginngikkaluarpoq. Nunamili qerisumi nassaariortorneqarput iliverneqarsimasut ilarpassuisa atisaat suli amiakkoqartut. Ukiuni akullerni atisarineqartartunik nassaat assissaqanngitsut. Tassalu ulluinnarsiutit ilisaanerminni atisarisimasaat. Ilaat nungullarsimallutillu ilaartugaapput. Qaqeriarlugillu Københavnimi Nationalmuseumimi allanngujaallisarneqarsinnaallutik. Meqqulualimmit atisaliat 30 natsallu tallimat. Alersit takkajaat arfinillit. Nasaasallu takisuumik nivingatallit 17-it nassaarineqarput itsaq qalipakkanit naluneqanngitsut. 1300-kkullu aallartinneranni Skandinaviamut anngussimasut. Tamakku nassaarineqarsimagallartillugit eqqoriaaginnaqqittariaaruppoq. Oqartoqarsinnaalermammi qallunaatsiaat imatupajaaq isikkoqarlutik angalaartarsimasut. Qanorli amerlatigisimappat? 3-4000-iuneqassagaanni naasorissaasoqarfinni 300-400-ni najugaqartut uniorpallaarunanngilaq. Takorluugaannanngortunik piviusuusartitsisinnaavugut. Uumatut isikkoqartarsimassagunarput sapaatini Hvalsøp oqaluffianut naalagariarnerminni. Nalitsinni oqaluffikuinnanngorsimavoq matoqarfigisimasamigut igalaaqarfigisimasamigullu suermit isaaffigineqartoq. Ujarassuarnilli qarmaqarnermigut Joy Heltep Brattahlidimi oqaluffinnguaniit issunik qarmalimmiit qajannaanneroqalunilu takuminarneroqisoq. Upperisaq nutaaq tassanerpiaq taamaallunimi tarninit aalajangerfigineqavissimassaaq. Unnali maani Østerbygdenimi oqaluffiit 12-usut ilagiinnarpaat. Vesterbygdenimiittullu sisamat mattuffiillu marluk Gardarimi biskoppimut. Silarsuup isuani biskoppimut. Soorlumi Paavip ukiuni akullerni allagaani taamak taaneqarsimasoq atasuusimapput. Katuullit palasiisa ilaat Adam Bremenimiu nalunaarsimavoq ukiuni hundredeni atassuteqarfigineqannginnamik kristumiuunermik saniatigut Odin Thorilu upperfigileqqissimagaattaaq. Aamma sapaammi naalagiarnissaq qilanaarisarsimassavaat naapeqatigiinniassagamik nutaarsiassanillu tusarleeqatigiillutik. Oqaluffiup qulaaniippoq naalagiarnerup nalaani hestit isersimatitaasarfiat oqaluffiup eqqaani ivigartuunnginniassammata. Oqaluffiup tungaanukarnermi ilaasa qitseqartarsimassavaat toqumik pillakkap Koldkrimip eqqaamiumik ilaata nulianik tiingaviginninnermigut allasiortitsisimasup ilerfa. Tassanimiut siullersaannik Thorkild Faraserkimik, illorminit Erik Aappaluttumit ilaanni tikeraarneqarsimasumik. Nerisassaateqanngimmatali nalulluni qeqertannguamut ikaariarluni savamik nassarluni uteqqissimasumik oqaluttuaq nalunngilaat kakkagisarsimaqigamikku. Naalagiat soraaraangata Hvalsømiut pilimasortaata nunaatilissuup eqqaamiutik pilimanerit inersuarminut maanna illukuinnanngorsimasumut neriartoqqusarsimavai. Taamatut nerriviliortarsimassaqqooqaat allequttat savik alussaallu. Ammassat panertut tamakkuninnga mamarisallit mamarisavii. Puugutaasat qisummit ukkusissamilluunniit ilullisanit sanaat. Tamakku maani nassaajusimasut katersugaasiviinniit attartorsinnaasimavagut. Savaaqqap quttoraa sivisuumik nivingatinneqarsimasoq nerillugu assut pujuugarsunnitsoq. Saarulliit kussartillugit panersiat Skagenik taagugaat. Nerereeraangamik pinnguaateqarsinnaasarsimapputtaaq tammuunngikkunik skakkerlutik. Inuttarisartagaat illukuini nassaarineqarsimapput. Meerartatittaaq pinngussiuttarsimavaat. Imminnullu ima ersersinniarsimapput. Unalu tassa qallunaatsiaap qaammatisiutaa Vesterbygdenimi nassaaq. Taanna atorlugu ukiup ingerlanerani malittarisinnaavaa. Upernaaq, aasaq, ukiaq ukiorlu. Taamaallunili atorfissaarussisimavaa Vesterbygden inuerummat. Oqaluttuarineqartarpoq sinneruttut skrællingit eskimoot nungussimagaat. Tamannalu kalaallip Aalup qisummut kigartorlugu amiilaaminertumik takussutissartalersimavaa. Ilumut eskimoollu naapissimanerat qallunaatsiaat nungunngikkallaramik qisummik inuusiannguisa uku uppernarsarpaat. Taamaallutimmi Østerbygdenimit paasiniaaffigisinnaaleramikku siumugaat tassatuaasimapput illut inoqanngitsut. Østerbygdenili aamma kinguariartorpoq. Tamatumunnga pissutaassangatinneqartut amerlaqaat. Ilaasa issinnerulersimanera pissutaatittarpaat. Tamannami Sermersuarmi uuttortaanertigut paasineqarmat. Naak agguaqatigiissillugu halvanden gradinnaagaluartumik. Ajornerusimagunarporli sialuisassillunilu nittaalaasassineratigut nerukkaatissat naasinnaajunnaannginnerat. Orpigaajaasarsimaneq pissutaaqataasimassaartaaq. Ivikkallu sinneri savat nungussimassallugit. Nakorsallu misissuinerisigut erserpoq tuniluuttunik nappaalasoqarsimanngitsoq. Qallunaat norskillu kunngiata niuerneq suli kisarmaassaraa. Umiarsuarnilli aallartitsissaarmat niuerneq unittoorpoq. Grønland nunaalerpoq matoqqasoq. Soorlumi maanna nunaqarfiit ilaat tikinneqanngisimaartaqisut. Angutinut maani najuuttunut John Grønlander uppernarsaaniarpoq. Ilaanni Grønlandimi angalatimanerminik umiarsuarmiittut ilaat qeqertannguanut niusimapput. Tassanilu nassaaralugu angut pallorluni toqungasoq. Taanna mersorluakkamik nasaqarpoq. Nassarpaalu savik ukusartoq. Najunngarsimasoq manngertorneqisoq. Ipissarneqartarsimanermillu kiinaarutigigassimasoq. Ilissi Skandinaviamiut suli tassa paaserusukkassiuk qallunaatsiaat sooq nunatsinni nungussimanersut. Tamannali eqqumiitsortaqanngilaq. Atugarisaammi imaannaanngissimaqimmata. Aamma inuiaat kulturillit ataasiaannaratik nunatsinni nunguttarsimapput. Siuaasavummi kingulliit Thule kulturillit maanna nungoreersimassagaluarput siuarsagaaneq eqqunneqarsimanngitsuuppat. Avammullu ammarneqarsimanngikkaluarutta. Kanngusuutissaanngilluinnarpoq qallunaatsiaat nungussimanerat. Uagullu kakkagisavissuaraavut ukiuni 500-ni nunatsinni najoruminaatsumi najooqarsinnaasimammata. Skamme sig over, at nordboerne er uddøde. Vi beundrer dem jo kolossalt meget for, at de i 500 lange år har kunne holde dampen gående her i det barske land. 15. september 1408 sapaammi Hvalsømi paladsip Sira Paul Halvardsenip naalagiartitsinermini katisippai inuusuttut Sigrid Bjørnsdatter Thorstein Olafssonilu. Inuppassuit Ilaqutaasut ikinngutaasullu, eqqaamiullu qanittumit ungasissumiillu. Allaammi Islandimiit aggersimasut katititsineq najuuffigaat. Aappaaguanilu uppernarsaasimallutik katinneranni najuussimallutik aappariilernerallu eqqortumik pisimasoq. Taanna tassaavoq qallunaatsiaanut Grønlandimiittunit ilisimasatta kingullersaat, allakkat kingullersaat. Sinneri qaqqat akornanni toqqorsimassapput.